Mwaramutse. Nakarutimana Felicite ni umupfasoni mworozikazi wo ku mutumba Rutegama, komine Gitega, intara ya Gitega. Akaba yubakanye na Niyonzima Wilson. Agishika muri urwo rugo ntiyorohewe na gato, kuko ntaco yari afise aho amaboko uretse gutunganya two mu rugo, bigatuma umunega wiwe arondera wenyene, maze bikadindiza iterambere ry'urugo. Je nkishika mw'uru rugo ntivyari vyoroshe, nari igishomeri. Umushingantahe wanje akaba akora, afite akazi, yakora muri COPEC. Hanyuma rero jewe ntivyanyoroheye kuko nari igishomeri. Mu majambo make, narindira umugabo agire ration ico nsigiye, nama kw'itelefone, iyo yibagiye nkamutelefona, nanje nkumva ntibinyorohereje, ahubwo biranambabaza. Rimwe na rimwe abantu b'abashingantahe agaca abona ko umengo ntaco ushoboye. Umukenyezi wanje tubana nije nakora ndi umwe. Mu gitondo yarimpa amafaranga, saa sita zana amafaranga, no mw'ijoro kwari kunsaba amafaranga, wewe yicaye. Mu nyuma, muri ubwo bushomeri yari afise, aravuga ati birakenewe yuko nanje ndondera akazi, ndondera ico nkora. Tumaze kurondera akazi turakabura. Murabizi vy'ubu ko atabuzi bwa leta bukiboneka. Niho twaca twiyumvira rero gushyira mu ngiro umugambi w'ubworozi bw'inkoko twari dusanganywe nawo gendera mu mutwe kuva mu 2014. Kuva aho umushingantahe wiwe ahindura ivyiyumviro agahitamwo gutanguza ubworozi bw'inkoko nk'uko wari umugambi amaranye igihe, Felicite yakerebukiye atangura kwiga ivy'ubworozi bw'inkoko, maze ahakura akazi. Ivyo kwirirwa yicaye birahera, agera ku rugero rwo gutanga akazi. Tumaze gutangura ubworozi, umupfasoni yaciye aronka icyo akora. Ntiyaracirirwa mu nzu, ntiyaracirirwa muhira ngo yirirwa aryamye, yirirwa yicaye, arondera umukozi yirirwa arakora, ahubwo byose yabifashe mu ntoki. Niwe akurikirana ibyo kuvura inkoko, niwe akurikirana ibyo runo rudandazwa. Akarusho rero karimwo amafaranga yinjiye, amwe turayabika kuri konte, ayasigaye ukwezi guheze agahembwa umushahara wiwe ungana niwe yari kuzoba ahembwa igihe yoba yakora nyakazi ka leta. Ikindi naco, nawe nyene aramaze kugera ku rugero rwo gutanga akazi. Amaze kuva ku rugero rwo kuba umurondezi w'akazi, akaronka akazi akora, akongera akagahana, tukagaha n'abandi. Murumva yuko ubu ntakiri umukozi, ari n'umukoresha ku rundi ruhande navyo nyene. Tumaze korora inkoko nararose akarusho, kuko kuzana umuganga zikurikirana abyitaho yabari jewe. Aho rero umugabo yaciye ambwira ati: "Madame, uriko urabikora neza, ubunye turarose umwimbu w'amagi, ubu rero urandikiwe umushahara kanaka." Uyu urumva nshoye amagi nije nabikurikirana, amahera nkaca nshira kuri konti. Hanyuma ukwezi guheze wenyene twari twarabivuganye, nambara akantu nkeneye mu rugo, je nanje mba nzi umushahara nandikiwe. Niko karusho novuga naciye ndonka, nanje numva ndahimbawe, nkaca nkora afise n'inguvu. Amaze gutangura kuronka akarusho, ubuzima bwarahindutse, kuko Felicite yatanguye kwagura imihora, aje no mu burimyi. Ivyo vyatumye mu kibano bamufata nk'akarorero keza ku bandi bapfasoni, ndetse bakabona ko ari inkerebutsi. Maze kuronka ako gashahara byarabaye byiza cyane, kuko ntivyabaye ngombwa ko nguma ndindiriye umugabo ngo azana ration, ngo ibiki. Ahubwo naciye niga n'ubundi buhinga bwo kuja mu misozi gukotesha indimo. Ubunye hageze agatasi, ndavuga hageze agatasi, nkakotesha, nkarima ibigori, nkarima imyumbati, hama nkarima ibiharage mu mpeshi, nanje nkabona nyene umushinga wanje akabona nimbuye. Ico kintu rero naragishaka rwose, kuko twaba turi aha mu gisagara, kuguma njya gusuma ibiharage, nkasuma imboga, narumva bimbabaje, kuko nanjye nakuze nkunda ibintu by'ibikorwa. Amaze kumenyera gukurikirana urudandazo rw'izo nkoko, akamenyera guhingura ibifungurwa by'izo nkoko, turabona ko hariho akarusho yaronse mu muryango, kuko gushika ubu urumva ntacirirwa yicaye muhira, arafita n'aho acururiza ivyo bintu vy'inkoko, akicara akabicuruza. Ni ukuvuga ntarindira yuko ikintu cose yokenera aja kugisaba umufasha. Ni ukuvuga nawe muri uwo mwanya ariyungunganya kuri uko kuntu aza aracuruza n'ivyo biryo vy'inkoko, bigaca bimufasha. Umufasha atarashika akaba aritunganya mu bindi. Turabona ko ari umukenyezi akerebutse, abangutse, kandi turabona yuko yokwigisha n'abandi bamama benshi bakava mu bigo, bakamenyera gukora, bakamenyera kurangura imirimo iyo ari yo yose yobafasha kwiteza imbere batarinze kurindira umufasha wabo ko ataha. Felicite Ntakirutimana aravunira akagohe abandi bapfasoni bakireza amaboko kwikangura, bagatangura kurondera kugira basahirize abashingantahe babo, kuko urugo ari babiri. Ikintu cya mbere nubwira umupfasoni aho ari hose, murundi kazi, twijukire gukora. Urugo ni babiri, kuko bijya umugabo yokora wenyene ukuboko kumwe, bavuga ngo kuriyaga ntikumara ubwuga. Rero no muhanura, twohanurana yuko twokura amaboko mu mpuzu, tukava ca gifuri ca kera ngo umugore ni umunarugo, ngo ni muzwezi wa nzu w'indani mu gikoni. Dusore amaboko, twige ubwenge bwo kurondera urugo. Nico nohanura abanarugo bose: twijukire gukora, twijukire kurondera. Munywanyi, mu kibano aho uherereye, abapfasoni baba bijukira kurangura ibikorwa by'iterambere? Hari ico woterera mu guhimiriza abakenyezi kurangura ibikorwa by'iterambere? Twandikiye muri commentaire ubw'icyo ushikirije.